Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Bianca. Manipod probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Kalpasan ti dua atawan a relasyon mi kini Rolly. Nagdesisyon kami nga agden na. Nagbirok kami nga rod iti apartment apag naidan mi. Nagtrabaho ni Rolly iti may sa grocery store kas bagger. Nagtrabaho akmet kas cashier iti may sa a fast food restaurant. Bueno papagayam, intay dinggen ti pakasaritaan ni Bianca. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Anyat ko nam, Bianca? Day off ko ita. Iso nga irwar mo dagiti murang mo ta aglabaat. Mabit lang, agkapayak pa'y. Si Kangay, adda ka di trabahom ita. Ada, nga maglangan akpay laeng. Ni, apay ngay. Sayang mo ti may sangal daw naglangan ka. Maditirik nak. Tsak kabalan ti agtrabaho ita. Kasapulak ti ina na. Sige nga Rod. Irwar mo dagiti murang mo kalpasan ti panagkapim. No di ka makauray, mabalin mat asika ti mapan mangala. Si kamot tin atap no adda aramidam. Makauray ka nga rod Irwar ko inton madamdama. Gumatang kantumatan iti agas mo dita istor ni Nana Simang ta agtumar ka no maditiriknam. Narigat no agtrangkaso ka. Pasensya kan friend. Aglaba aklat ta kabayatan ti panagsarita ta, ha? Okay lang, friend. Maawatak mat. Naurnong ngamin ti murang mi. Manungaal daw as sa anak naglaba. Maawatak mat. Friend, kasta talaga. Taadam trabaho. Friend. Ada ka dit inobyom? Adda iti silad mi. Apay ngamin adik agpatulong kan kuana. Tapno mabibiit ti panaglabam. Saan ata madikan nga rutirik nana? Naglangan pa'y kit di ang. What? Anya? Ayun gayam, anya ti imbaga ni Ma'am Denise. Alas 10 lat taasumrag ka inton bigat. Awan pa'y matchat da. Awan sa pa schedule para itaalawas. Isanda ko mamat anasapsapa atap no amu tayo. Ay, awan nga rod Tapno saan manan nga agap apura da tao. Adda inyag ko anak na tayong role na kaong. Idisuyo pa'y lang dita, tata. Ni Bianca nga Aday tiban nyo. Urayan nyo latan. Kumusta mo ti biyagyo adwa dito syudad? Nasayat latamat, tata. Pagtrabahwam nga yan. Itisigod lata. Awan mo tidaduma pagtrabahwak. Oh, tatang, anda kayo matgayam. Kasangsangpot ka, anak ka. Di kayo mat nag-text ngagpasyar kay gayam ita. Sa anak ko mga umay. Ngam adda nga min inlakad ko a papeles dita City Hall. Isa din mag-asa kung dito pag-abangan nyo itinobya. Rolly! Anya ka man ten. Kita man nakaturog na tao. Dahil talanat naturog iti may sangal daw tinararamid mo. Saan ka man laan nagluto? Nabaduga ka, Rod. Ag-take out ka latan iti makan ijarwar. Na, una yan. Adda nga rodin nagatang nga abastuta. Ano kaya't ba? Di agluto ka. Kahit si Kangay, anya ti aramidam. Tapno saanan nga umatidog ti saritaan. Bangi-take out ka latan iti makan. Wano saan? Agpa-deliver kan. Tapno makainana ka. Di ka mabannog ang makipila ijarwar. Saan ka di nga imbagakan ka nga agtipid ta? Iso nga rod nga agtrabaho ta. Tapno adagastusen ta. Ay na, Rolly. Nasurukan ang makatawan nga agdenden nata. Ngam aging ga ita, awan pa'y urnong ta. Sa ita, aging babak ng kapaylaong. No di mo kaya ti mabannog, aramidem latan timbagak. Di kan sumanao dita.
misuot ka man ang nag-report. Adaman siguro di yung nagkinaawatan ka ni Rolly niya. Kasano? Agin babak ng tiloko. Hoy, apay mo't ana ibagam nga agin babak ng tinobyom. When agraman agluto iti kanon mi ket kasadot na. Anya? Ag-take out kami latta kanon iti kanen mi. Kasano ang makaurnong kayo ngay no kastalaeng? Day tangarod ti pakasurunak, friend. Di na amot agtipid. No agsweldo, ay na, gastusin na amin. Bagbagam para mo't iti masakbayan yu dayta. No adday bagak, ibaga na nga agin lalaingak. Siyak ti masiksikuran, friend. Nasuruk ang makatawanan nga agdenden na kami. Ngem awan pa'y nagbaliwan ti biyag mi. Awan pa'y husto nga urnong mi. Oh, di alam ti sweldo na. Si kanti mangidulin, no di na mo ti agtipid. Itad mo ti sweldom kanyak, Rolly. Apay ko mga itad ko ken katisweldok. Wen ta siya kung ti mangidulin. Kabalak nga idulin ti kwartak. Inton madamdama magastos muntuman aminon. Saan tapay mata nagkasara? Tapno si kati mangidulin iti kwartak. Saan ay nagtulagan ta? Nga agurnong ta para iti masakbayan ta? Kasano ang makaurnong ta? Ket manulang mati susweldoan ta. Ti kunam ket di, gastador ka. Tunggal makaigam ka iti kwarta, kunamlan bak nang ka, di mo ammo ti agtipid. Basta kwarta ti saritaan, nagadungay bagbagam. Kontento ka nga rodan iti biyag akastoy? Saan tamat nga agbisbisin dito ya? No siyak, jak kayat atong palbiyag nga agab-abang ta. Kayat ko, ag naitamat iti bukod ta abalay. Sige, sikanti mangidulin iti kwartak. Tapno awanan ti adupay asao. Hello, Nanang. Nakaawag ka magtanak ka. Nawaya kayo kadiinton Sabado. Apay ko ma. Agpasyudad kayo, tagumatang tayo iti abastuyo kini tatang. Ay, orno nyo kitday para iti masakbayan nyo. Ang mga no ada maibaga kanyak ni Rulay. Ay nananang, di kay madanagan. Saan a kwarta ni Rolly daytoy? Kwartak ti itid ko kada kayo. Ay na anak ko. Idulin nyo kitday. Basta, agpasyudad kayo inton Sabado, Nanang. Urayan kayo. Bye. Nanang, itulod kayo lang dito'y paradaan, ha? Agawid akmat na adagos, tad dapay trabahok inton madamdama. Maawatak matkit day, anak ko. Oh, adtoy, pagpliti nyo. Agyaman na kanak. Sigurado ang maragsakan ni tatang mo, taadumanan ti abastume. Deserve you kin ni tatang, Nanang. Ngamin, saan dakmat abinaybayan idi. Oon gayam. Kumusta kayo magtan kan Rolly? Nabayag ajak na kasarita ti nobyo ma. Masansan nga rod ti panagapa mi, Nanang. Apay mat, ang mga nukwarta matan ti makagapaw. Talaga akwarta, Nanang. Ni Rolly mat ngamin, di na mo tagtipid. Saan kami pa'y nagkasarangam? Ay na, madisdismaya akon kankwana. Pagsaritaan nyo no adda parikot. Maalam at siguro dahi tayo tinasaya at asaritaan. Natangkan ti ulo day Nanang. Tunggal adda iba kakit adu ti rason na. Ala, ituloy tanto ti agsarita no addan tuwayam. Awagan naktulatan no awan trabaho. O Nanang, ala, mapanak nga rodan tapno sa anak amala daw iti trabaho. Ikanak man iti kwarta, Bianca. Pangusaram manan iti kwarta. Basta, sana na masapol ang maamuam. Na, mamin ano aya nga ibagakken ka nga agtipid ta. Ikan nakit di. Ang damat yung paidulin ko asweldokan ka. Iso ti itad mo kanyak. Na, kasano ama ka urnong tano kastalaang? Tunggal adda ipadulin mo kanya, kat alaang matlaang kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Urnong la ka na yun ti sangkay bagam. Wala ta saan mo't amabalin at tong palbiag nga agab-abang kan agtrab-trabaho ta. Agpanunot ka man matroli. Awan kas onhan ko, ta na i-savings amin. Ay kat mangirwar ka pailang nalakalang matag-withdraw. Parigatang pailang amin ti bagim. Hello, Rolly. Awag ka ba't nga awag?
Abaya, Sa dino ti ayan mo, itay pa'y nga urayan ka. adaw ting mi kadagit ti katrabahwak. Anya? Overnight da ito eh. Isumayin ton bigatan na makawidak. Na, isumat lagayam nga inalam ti kwarta nga impadulin mo kanyak. Naki-outing ka man gayaman. Ngam awan pa'y pakadam. Kat nagpakadakin ka. Palubusan na nga ta. Mamukan Bianca. Ay na, makapahay blood ka. Day tala pagragsakam ti pampanunutam. Nasaya at mat ka nagawid ka. Siyempre mata. Dito yung mati pagnanaadak. Sa dino kumangit ti pagawidak. Agpudno ka man kanya. Anya ti kayat mo nga ipudnokin ka? Talaga ka di nga awan planom itibiyag mo? Ang damit Si kala nga ti amuna ti agplano. Matlagayam. Apay nga rod akas tatyar aramidam. Di mo ammo tagtipid. Jay kunak nga rod, nasurukan ang makatawan nga agdandan nata. Agdua atawan pa'y kit din Ngam kaslawan pa'y nasaya at anapasamak itibiyag ta. Gastador ka launay. Saan laday ta? Naisam ka pa'y iti outing. Isumit tanday ta ti pangigs gastusam iti sweldom. No kastoy matlaya nga kanayon. Agwin na suastan. Makauma kamat. Anya? Si kapay ti adaganas na amakiwin na swas ita. No para kanyak laang, aramiden ta kumamit adwa ati obligasyon ta iti tunggal maysa. Anyat aramidam? Kas makita met. Agim impakyak. Sa dino ti papanang? Pumanaw ako na. Anya? Talaga siguro asaan na data tinaituding para iti tunggal maysa. Nariga ti kastoy. Kaslawan na saya ta pagbanagan ti relasyon ta. Talagang awan na saya at amasakbayan ta, no di ta aramidan ta obligasyon ta. No saan ta nga agtinulong? Agkanya-kanya talangan. Anya? Ne, awan mo't makita kagamit ni Rolly dito'y apartment niyo, friend. Awanan tainala na amin. Anya? One friend, nakiwin naswas kanya. Iso tinakiwin naswaskan ka? One friend, binagbaga aklaang mat. Tiyak kayat nga gregat kami. Iso ati kayat ko katagurnong kami. Ngam kontraan naman. Sa dino ngayon tinapanan na. Tiyak mo. Ada siguro ati am muna dita. Basol ko ka di tinapasamak kada kami, friend. Diyak amo ti isong bat ko iti saludsud mo. Kasla damat ngamin pagka-spoil ni Rolly. Di na amo ti obligasyon na. Spoiled siguro dayjay. Tsaka mo na niya ti aramida, friend. No kasta, nagwinaswas kayon kini Bianca? Wen Margie. Kaya tasawan na ita. Matalinen ngagdaton akin ka. O sige, Palubusan na kawat ang ngagdaton ken ka. wen single ka matan, saan ka di? Anya ti kayat asawan ti makikita, Crowley. Asino da ito'y a babae? Ha? Anya ter aramidam iti dito a restaurant, Bianca. Kaano lang ang idinagwin na swasta? Ita, adan dagos kadate mo? Di ka agis skandalo dito tanakababain. Nasaktan ka launay iti imbagakkan ka idi. Kat pagsayaatan tamot day jay. Ala, itiruwar ti pagsaritaan ta. Margie, ituloy mo latan ti mangan. Di nakpakadanagan. Nakita kita, friend. Nakita ka mang manganday ti may sa restaurant. Asino ti kadwana? Adda babae akadwan. Na babae adagos? Margie tinagan na. Kat masigurado ka katrabakuan na day jay. Nakita kong day jay babae idi. Uy, abangers matgayam no kasta. Anya nga tano ka saritak day jay, Margie. Uy, iti anya pa'y laaga po. Naamuam moten ti masapul am-amuam. Ay, nakabiro kan ni Rolly iti kasukat mo. Adda na kayat ko ama-amuan, friend. Ay na friend, ag-move on ka kit din.
An-anwam ti lalaki akas kan ni Rolly. Kas di ti lalaki akayat mo pakiasawaan. Gastador. Kan mabagbagaan. Agsapul adagos iti sabali. Anya ti masapul mo kanyak. Kaya't ka na akasarita may papan iti ex ko. Apay pay lang. Kaya't kula ang maamuan no adda relasyon nyo. Wano, agdat-daton pay lang ni Rolly kan. Awan pay relasyon mi. Ngam agdat-daton ni Rolly kanyak. Kaano pay? Idi pa'y napalabas atawan na kayat na ti agdaton kanyak. Ngam itala nga pinalubusak. Amom ka di nga da kadandanan. Wan, ngam ti kinunana kat makiwin na suwas tumatlangan ka. Anya? Imbaga kon ti amok. Pangaasim tasardengan nakmatan. Awan kayon ka ni Rolly. Iso asaan adakas no kayat namat ti agdaton kanyak. Awan mat ni Rolay. Win nga road. Rabiin. Ngam, di pa'y nagawid iti apartment yaw. Saanin nga agawid day jay nanang tatang. Day, apay nga eh. Kasano? Nangasawan iti sabali. Nangasawan, hindi sabali ko nam. Wan tatang. Nagkasardan kin ni Margie. Anya? Day, apay adi mo impakpakaam mo kada kami kanitatang mo. Nasurok ang makatawanan tinapalapas, nanang. Kasta ka day. Wan tatang. Ngam okay na ang kanyak. Nakamove on akon. Awan na sakit abakrang ko. Ngamin, sakit ti ulo mo ilaang dadya at tao. Ay, wan angam sayang matinarugyan yaw. Tinapatag kat saan amasayang tibiyag ko iti kas di a klase ti lalaki, nanang. Awan to pa'y makalawas sipod nag-break kami. Kat adda-adagusin ka date na. Kitaan nyo man day tanga inaramid na. Oy, friend. Ada istoryakan ka. Anya man ang ti marites mo, anya. Oy na, pagtugawan nakpay mata. Ta very important ti istoryakan ka. Magtugaw ka lang ta dita, ah. Saan mat ang masapol nga ipakadam? Oh, anyat istorya ang aya. Amom, friend. Nagsina kanumat da Margie kan Rolly. Anya? Apay ang nagsinada kat nagkasardamatan. Ti damag ko, kat ni Rolly kano ti makagapo. Anya? O, makitam. Talagang awan nagbaliwan na. Sinikugan na laang ni Margie. Una yan, dadya lalaki. Kasanungay no agsublikan ka. Makisinublian ka kenkwana. Ay, pakpakawan, Jello. Naka-move on akong kankwana. Hoy, sigurado ka? 100% sure. Sa anak nagbibisin iti lalaki anya. Inkalay sana lang arudan ni Margie. Iso ang masapol at takdaran na. Oh, very good, friend. Ay na, talaga naka-move on kan. Intun sumaruno, ingat nga tom ti standard mo iti may sa alalaki. Saan aga puta sweet kan ka, kat makidinakan kan kuana. Laglagi pam, asaan nga amin asweet, kat responsable. Kalpasan ti panagsina da Margie kan Rolly, nagparik naman ni Rolly kanyak. Ngem saan akon anakisinubyan pa'y kan kuana, tamok amasikog ti babae nga inkasar na. Inna matawan ng tinapalabas, sipod nakiwin na swasak iti nobyok, nga maging gaita, single aklatta. Alakastan, katagyaman nakiting kay panangidrama, iti pakasaritaak. Iti pagayam mo, Bianca. Agyaman nakpagayam Bianca iti dayto apakasaritaam, awan na saya at amaganab mo iti kaski ni Rolly. Gapo taag konsumisyon ka at talaga. Akatala, intun sumaruno nga gayat ka, kilati sa manaimbag, no responsable matlaeng, wano saan. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ni pagayam Bianca,
Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo, ganiti madireksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tingkay panang trabay na imbag nga oras kada kayo amin.